cerita. Tega amat ya itu orang. Emang lagi zamannya corona begini orang pada susah. Lah bagi-bagi sembako, tahu-tahu isinya sampah. Halo, tega bener dah ah. Kalau mau ngasih sembako mah jangan begitu, ngapa ya caranya? Lah orang udah seneng-seneng dapat sembako. Eh lah isinya sampah. Yah, ilah. Sian bener dah ah. Lah gue makan kalau ngeliat berita begitu, rasanya hati masa Allah, sian bener dah ah. Lah katanya mau tadi gue liat di berita itu orang youtuber apa katanya? Ya kalau emang youtuber jangan begitu, ngapa kalau nyari cerita? Kan ada ide-ide yang lain. Lah kalau di YouTube mah mendingan gue nonton Blaus Channel. Sampai gue subrek tuh YouTube-nya. Kalau inget tuh berita, jadi kesel sendiri nih hati. Belum ngerasain bogeman gua aja dia. Ah, ke depan dah ah. Siapa ketemu bocah, curhat dikit ah. Lah, sepi amat ini bocah. Pada kemana? Tumben amat ini bocah sepi. Pada kemana gue pengen ngobrol ini? Aduh. Amat sendirian. Iya ini sendirian dari rumah. Dari rumah? Iya. Lalu dari mana, Om? Dari rumah, Mbak, saya. Dari rumah? Lah biasanya mau mana berdua lu? Lah aku tadi saya ke rumahnya juga kagak ada katanya. Kagak ada. Lah kemana itu bocah? Ah ya. Kemana ya? Um, lu tahu berita yang lagi viral sekarang? Berita apaan, Mbak? Lah itu bocah yang ngerjain orang. Bagi-bagian sembako tetapi isinya sampah. Oh iya, Mbak. Saya juga udah nonton tuh beritanya. Lah kesian juga ya. Orang lagi butuh-butuh dikasih sembako isinya sampah. Bah, tega banget tuh yang ngasih. Bener-bener dah. Nah, iya itu dia. Kesel bener rasanya gua. Iya, Mbak. Itu kan sampai sekarang orangnya juga belum ditemuin, Mbak. Tapi kalau udah ketemu nih sama saya sendiri nih, Mbak. Udah apain? Ya kagak. Saya mah kan kagak bisa apa-apa, Mbak. Lah, orang buang sampah sembarangan aja. Aduh. Bang Maling ngapain ya di tong sampah? Kardus lagi. Ah, oh ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, tumben amat berduaan kagak sama Bang Mali. Ya iya ini Bang Mali dari tadi kagak ada. Lah tadi Nasir ngeliat Bang Mali ada di tong sampah noh. Hah? Di tong sampah? Ngapain dia? Lah Nasir nggak tahu sih, tapi Bang Mali bawa kardus. Hah? Bawa kardus? Ngapain sih Mali, Mbak? Jangan-jangan ngikutin youtubers yang lagi viral tuh yang ada di berita. Iya. Ayo, Mbak, ayo, Mbak. Nah, siapa sih ini WA malam-malam? Lah, Mali Ung noh. Iya, Mbak. Ngapain dia di tempat sampah itu? Eh, Mali, ngapain lu di situ? Hah? Saya? Lah mau buang sampah saya, Mbak. Ah, jangan goro lu. Lu mau ngikutin youtubers yang lagi viral kan? Hah? Youtubers yang mana, Mbak? Lah itu youtubers yang bagi-bagian sembako tapi dalamnya sampah, ya Ung ya? Iya, Mbak. Lu mau kayak gitu ya, Li? Lah, kagak, Mbak. Lah saya mau buang sampah di sini. Ah, jangan goro lu. Lah itu kardus buat apaan? Li, gua nggak nyangka lu kayak begitu. Kita bandel, Li. Tapi kalau begitu mah jahat pikiran lu. Lah ini mah beneran sembako, Mbak. Cek aja nih kalau nggak percaya. Ya, coba gue lihat sini. Yung, kita lihat, Ung. Ayo, Mbak. Coba sini, Nih, coba cek aja. Ung, cek, Ung. Sini. Parah lu, Li. Tuh, bener kan, Ung? Isinya sembako. Iya, Mbak. Sembako isinya. Sembako ya? Iya, salah kita. Salah. Tuh, makanya jangan sujon dulu sama orang. Gini dah, sekarang gue tanya, lalu dapat sembako dari mana, ya Ung ya? Iya. Lah gue dapat itu dari RT setempat, Ung. Oh, ya maaf Li, gue kira lu ngikutin youtuber yang lagi viral. Iya, Mbak, Ung, santai aja sama saya mah. Tuh teman-teman, kalau mau bikin konten YouTube, bikinlah yang bermanfaat. Jangan ngerugiin orang lain, betul gak Bang Abang? Betul.